Кэбээйи улууһун Тыйы нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар кыстык этэҥҥэ ааһан иһэр. Нэһилиэккэ быйыл күһүн саҥа саҕалыыр фермер программанан гран ылан Анна Тарасова 30 миэстэлээх хотон туттан үлэҕэ киллэрдэ. Тыйы нэһилиэгин олохтооҕо Анна Павловна Тарасова саҥа саҕалыыр фермер программа граныгар хапсаары эрдэттэн үп-харчы мунньунан туттуохтаах хотонун сирин сайылыгын оҥостон пилорама атыылаһан өссө 2 сыл инниттэн бэлэмнэнии үлэтин ыыппыта. Быйыл кини балтараа мөлүйүөн сокуобай граҥҥа хапсан, онуоха эбии улуус харчынан көмөлөһөн МТЗ трактор атыыласта, 30 миэстэлээх хотон, сылгы хааччаҕын тутунна. Быйылгы кыстыкка хаһаайыстыбаҕа 25 төбө кыстаан турар. Бэс күнүттэн 10 төбөнү аҕалан турабын. Сесиэттерим Иван Купряевич Полятинскай буор босхо аҕалан сүүрдэрбин хотонум интиэр туруоран биэрдэ. 10 тонна оту Иван Павлович Дьяконов эмиэ көмөҕө диэн 5 тыһыынчатын атылаабыт 5 тыһыынчата босхо биэрэн көмө бөҕөнү оҥордулар. Анна Павловна Тарасова саҥа туттубут хотоно газ ситимиттэн тэйиччи буолан оттуллубат. Хаайка хотонун хаптаһынынан аныгы сылытар материалларынан туттубут. Тас өттүн тимир лииһинэн бүрүйбүт. Хотон тымныйбат ини диэн эрэх-турах саныыр. Итини тэҥэ дьиэ кэргэн мындырдык дьаһанан эргэ уу таһар массыына цистернатын УАЗ массыына салонугар таҥан туруоран насос олордон бачча элбэх сүөһүнү уулатыы кыһалҕатын быһаарда. Бэс Күөлүн сэлиэнньэтиттэн тиэллэн кэлбит сүөһүлэр туруктара этэҥҥэ, аны саас төрүөхтээхтэр. Тыйа олохтооҕо саҥа саҕалыыр фермер Анна Тарасова бу курдук олохтоохтук ылсан, төрөөбүт нэһилиэгэр үрүҥ илгэни дэлэтэр, аҕыйах сылынан сүөһүтүн элбэтэр санаалаах. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.